Muy bien, muchas gracias. Muchas gracias, pues aquí estamos con los amigos en Los Parga y Los Guerrero de Bosques de Cobos. Hay un problema aquí muy fuerte del agua, vamos a tratar de encabezar la gestión que ellos han solicitado por muchos años al gobierno municipal y que ha quedado en veremos. Vamos a ver qué pasa en estos días. Un saludo por todos, unas carnitas sabrosas y una buena cervecita, una caguama para brindar por todos y cada uno de ustedes. Salud, salud a todos. Salud, salud. Una caguama a todos, salud.